أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Añí Mufid Sarkani. Aijja óilde 23 tarík, 12 mac, 2025. Aijjar din óilde mongolbar. Onorar muúntu Arkanor bútore diyan ekkán hóbor loiyaré házir óiyi. Foila cúrur mazé second day Munir mazé military council or torfóttun hámla gorónor zoriya Bormar bútoror pablik ókkol moijjé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Toi aró Bangladecór muhajir refugee camp ottún Bangladecór Teknaf elakar doriyar mazé kessú manúic ókkol mas saitó aiccé de hínti Mog bagir torfóttun guli maronor zoriya, Mog bagir torfóttun fire gorónor zoriya uggwá Rohingya bái mara giyé de, mariyaré de asé mari félaiye de uggwá báiyoré, hínor babote kessú hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi aró Arkanor bútore Mongdu adde Busidong mazé de asé Hindu ókkolore, Murung ókkolore ar Musolman ókkolore de asé Mog bagi ókkolor torfóttun zulum goródde, ottesar goródde hén hoiyaré Arkanor bútottun kessú manúic ókkole hoiyé de hínor babote kessú hotá hoiyúm. Aró din bodin de asé Rohingya koumor átiyar dóijje de party ókkole Arkan Rohingya Salvation Army lóti zedún party ókkol asé, hédún de asé Arkanor zobinor mazé Mog bagi ókkolore dafaibolla buliyaré, Mog bagi ókkolore Arkanor zobinottún de asé durai dibolla buliyaré mari mariyaré kucíc goródde, cesta ókkol kucíc ókkol goródde hínor babote hotá hoiyúm buli acá gorír. Toi hás gorí Bormar bútore de asé ziyán second day Muni asé, híyanor mazé de asé military council or torfóttun hámla gorónor zoriya de asé duiyán foijjonto gór ókkol furi giyé awam pablik ókkolor, ar duizon foijjonto manúic ókkol mara giyé. Ziín niki duizon foijjonto manúic ókkol mara giyé de asé, hítarar gór din yián de asé military council or torfóttun furai di félaiye hén hoiyaré de asé, ziín de asé UNG PDF or torfóttun leké diyó dehá zar. Hás gorí Bormar bútore ziín military loiyaré de asé ar dhoilla bodhoilla bagi party ókkol loiyaré maramari lorai ónor zoriya mazor dormiyanor mazé awam pablik ókkol nuksan ór, awam pablik ókkol buliyaré beca beci hótara ór. Hén hoiyaré kessú kessú manúic ókkolore din bodin lekár mazé asé diyó dehá zar. Toi hás gorí areggwá Rohingya mozlum bái Bangladecór camp 14 mazé tákito, híba de asé nizor fuzi endilla salaibálla buliyaré doriyar mazé de asé mas ókkol, zal ókkol maitto aiccé de héndilla thaimor mazé Teknaf elakar doriyar mazé mas saádde hén thaimor mazé de asé Bormar hékultun Mog bagir torfóttun guli maronor zoriya de asé bái híba de asé cóhid ói giyói, bái híba de asé moijjé de 16 tarík elata kessú maincé hóbor nofonor zoriya deri ói giyói, hóbor tuwai tuwai fotó loiyaré tuwar mazé de asé Bangladecór BGB r átor mazé giyé fotó híyan. Zar mazé de asé Bangladecór BGB de asé manúic híbare, bái híbare de asé mora faiyé, hén hoiyaré hoódde dehá zar. Ziín de asé Rohingya mozlum koum asé, hínor familyr torfóttun, ar de asé dhakor dhukor manúic ókkole de asé beca beci perecani, ocánti ókkol zahir goródde dehá zar. Din bodin de asé Rohingya koumore de asé faik marar fán mari mari de asé Arkanor zobinor mazé hótom gorór Mog bagi ókkole. Ehón de asé kessú manúic ókkol de asé duk dama gorí há de héndilla kessú manúicoré de asé Mog bagir torfóttun beca beci zulum, ottesar ókkol gorér, janoror hóti ókkol gorér, ziín niki Bangladecór border elakar mazé estániyo manúic foijjonto de asé Mog bagilla buliyaré, Mog bagir torfóttun beca beci dhoóñr mazé asé, beca beci de asé Bangladecór sorkar ókkolore request gorér de asé, ziín niki Bangladecór border beca beci safety sáte de asé border guard ore fara dibolla buliyaré, Bangladecór sorkaror torfóttun din bodin de asé border guard ore beca beci mozbutor sáte raikké. Ar de asé Bangladecór estániyo manúic ókkolottun de asé ziín Mog bagi aiccé 2024 lota, hítara aiyónor forolóti zibá zalem sorkar accíl, híbattún aró de asé boyonkor óiye, híbattún aró de asé hótara óiye, hén hoiyaré de asé Bangladec sorkaror hoddíyo dehá zar. Toi aró Mongdu adde Busidong mazé de asé Mog bagi ókkolor torfóttun Hindu ókkolore de asé ar Murung ókkolore ziín niki Arkanor zobinor mazé Musolman mozlum Rohingya koum asé, hínore de asé din bodin zulum ókkol gorédde, hén hoiyaré de asé Hindu ókkole hoódde dehá zar, Murung ókkole hoódde dehá zar. Hás gorí mozlum Rohingya koumore tó din bodin zulum gorar mazé Mog bagir torfóttun asé. Arkanor zobinor mazé ziín niki awam pablik ókkol ehón bocobac gorédde asé, ziín niki Mog bagir hókumot solodde héndilla zagar mazé beca beci perecani ocántir mazé asé hén hoiyaré de asé. Arkanor mazé mozlum Musolman ókkole de ar de asé Hindu ókkole ar Murung ókkole hoódde dehá zar beca beci Mog bagilla buliyaré ocánti perecanir mazé asé hén hoódde dehá zar. Toi aró din bodin ziín Mog bagi ókkole zulum gorédde asé hín de asé Musolmanor mujahidin party ókkolor uore de asé din bodin elzam ókkol lagadde asé, din bodin de asé lekaleki ókkol gorédde asé, hás gorí de asé Arkanor zobinor mazé ziín zulum ókkol, ottesar ókkol gorédde asé hín Mog bagiye onora fottí zone zano buli añára acá gorí. Toi aró de asé Arkanor zominor mazé de asé ziín mujahidin ókkol asé, hítara de asé din bodin de asé zalem ókkol loiyaré, Mog bagi ókkol loiyaré de asé lorai ókkol gorér, maa boin endor bodola lobolla buliyaré Arkanor zominor Rohingya Musolmanor hók ore de asé ziín hári de félaiye hín de asé abbar wafes loibolla buliyaré Arkan Rohingya Salvation Army din bodin de asé Arkanor zominor mazé zibá Mog bagi zalem bagi asé, híbar loiyaré de asé fight gorar mazé, lorai gorar mazé asé, kessú kessú Mog bagi ókkol de asé din bodin de asé zargodi, dargodiyo dehá zar. Hás gorí Rohingya koumor dhoilla dhoilla gurufór bái indiyó din bodin zeddúr farer héddúr dase mehénnot Arkanor zobinor mazé maramari gorér hén iyáre dase tarár torfóttun lekí edde daházar. Hás gorí dase añára acá gorí fottí uggúa báiyaindí ze zintí fare hínti mariyaré Mog bagiré hótom gorá, zibá zalem sorkar asé híbaré dase hótom gorá, Arkanor zobinor mazé dase Islamoré kayem gorá, musolmanor hókore dase musolmanor átor mazé wafes ana. Toi hás gorí añárar koumor bútore zeduggún party ókkol, zeduggún group ókkol asé, bekkúnoré Allaye ettefak edde ettehad gorí diyaré Arkanor zobinor mazé bekkún bái bái boniyaré dase lorai goríyaré zalem ókkol loiyaré Mog bagi ókkole zulum goijjíl de hínor bodola loiba buli Allah buliyaré Allar hañsé sob somoi dua gorí, bekkúnoré Allah pake ettefak ettehad nosib formok. Toi aró dase Arkanor zobinor bútore kissú Mog bagi ókkolla buliyaré Bangladecóttun kissú Rohingya koum miliyaré Bangladecór te estániyo manúic ókkol miliyaré racon ókkol, solifat ókkol, saman wagaira ókkol aníbolla buliyaré kucíc gorédde. Din bodin dase Rohingya koum dase hín loiyaré beca beci perecani ocántir mazé asé. Kiyólla hén hoilé Arkanor zobinor mazé Rohingya koumoré 2024or mazé dase cót cót masum ókkoloré dase Mog bagi ókkole cóhid gorí félaiye, musolmanor maa boinindoré dase Mog bagi ókkole rape goijjé. Hétolla buliyaré ziín niki racon ókkol, háiddo ókkol, saman ókkol lizadde taráre noli zaibálla buliyaré beca beci Rohingya community r torfóttun mana ókkol gorér. Ar Bangladecór sorkaror torfóttun dase taráre dase gereftar goijjé. Aró Rohingya koumor kissú kissú group or báiyaindíyo dase ítara zodi ar ebbar zodi Mog bagi ókkolla ze saman ókkol, dhoilla bidhoilla cisbis ókkol anédde lofadde óile ítarare dase action loiyaré zaibo héndilla hoiyé diyo daházar. Toi hás gorí fura Rohingya koumor torfóttun onuród gorír, ziín Mog bagi ókkol asé ítaralla saman wagaira, dhoilla bidhoilla cisbis ókkol, uniform ókkol, ziín ostro ókkol lizar hín noli zaibálla buliyaré onoráre mana gorír. Allah pake onoráre hedayot nosib gorók. Ítara zodi ostro ókkol, saman wagaira ókkol lizaiyaré híne dase musolman ókkolore Arkanor zobinor mazé zulum goré, ziín niki zalem sorkar accíl híne zulum goijjé. Toi ar dase ehónor thaimor mazé dase zibá zalem Mog bagi asé híbar torfóttun musolman ókkolore dase dórmor uore gorí zulum gorér. Allah pake añárareyo onoráreyo fottí zonoré Arkanor zobinot zaiyaré musolmanor azadilla buliyaré, Rohingya koumor hókolla buliyaré jihad gorí faribálla kobul gorók. Ar dase dhoilla bidhoilla decóttun zedún báiyaindí mujahidin ókkolla musáada goródde asó, Allaré razi goríbolla buliyaré eklasor sáñte onorár musáadareyo Allah pake furafur kobul formok. Toi aró Bangladecór muhajir refugee camp ottún dase hókkani robbani ulamaye keram ókkole dase Arkanor zobinor mazé jihad goittó zaibálla buliyaré dase Rohingya koumoré Kuran edde hádisor boyan ókkol gorér. Ulamaye keram ókkolor boyan ókkol fúniyaré dase Rohingya koumor nojuwan ókkol, bahádur fuain ókkol dase Arkanor zobinor mazé zaiyaré dase Mog Bormalloi jihad goríbolla buliyaré dase beca beci ready óiye, toiyari loi diyo daházar, alhamdulillah. Hás gorí dase hókkani ulamaye keram ókkolla dase Allar hañsé dua goríyum. Ziín niki hókkani ulamaye keram ókkol asé taráre follow goríyaré dase duniyattú zai faribálla Allah pake añára fottí zonoré toufik nosib formok. Toi añár hotá óilde dur, añí Mufid Sarkani. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.